tso kuv mus, tau tso kuv mus na. Tsis txhob qw, qw los tsis muaj neeg nrog koj nyob lawm. Tuav saib. Tau tso kuv mus na. Mus, nej mus, cia kuv xwb. Koj txoj kev tsis mloog lus na, seb zaum no zoo li koj lawm, koj yuav muab koj lub ntsej muag mus zas qhov twg? Koj yuav coj mus zas qhov twg? Tsum kiag, koj ua dab tsi li koj rau nws na? Koj tsis paub tias tam sim no nws twb muaj me nyuam lawm no los? Seb chim no koj yuav ua cas na? Yog tim koj nws thiaj li zoo no ntag. Tsam no wb tus ntxhais muaj me nyuam tsis nrog luag muaj txiv na, seb wb yuav muab wb lub ntsej muag mus zas rau qhov twg? Cia kuv qhia koj paub tam sim no na, yog zoo li no lawm wb yuav tsis pub nws nyob hauv wb lub tsev no lawm na.